Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты равдыстыты залмӕ ӕрӕмбырд ӕвӕджиау бирӕ адӕм. Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Гӕбӕраты Барис Георгийы куыстыты егъау равдысты бакондмӕ. Равдыст Дидинкалмӕ Ирыстон баконд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны расидыны бонмӕ, афтӕ ма нывгӕнӕджы ӕвдӕм азы цытӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты музейы директор бӕстон ӕрдзырдта университет йӕ нӕуӕдзӕм азы къӕсӕрыл цы егъау мадзӕлттӕ ауагъта, уыдоныл, афтӕ ма цы фӕнд кӕны ноджыдӕр ӕппӕт уыдӕттыл. Банысан кодта, абоны онг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны музейы залы кӕй уыд дунетыл зындгонд нывгӕнджыты равдыстытӕ. Дзырдӕн мыггаджы равдыст Саулойтӕн адӕмон нывгӕнӕг Кӕсойты Лавренты, Уӕрӕсейы сгуыхт ӕмӕ адӕмон нывгӕнӕг Никос Сафроновы, Уӕрӕсейы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Чилӕхсаты Магрезы, афтӕ ма Хуссар Иры ӕвзонг курдиатджын нывгӕнджыты равдыст Саулохты Георгийы сӕргълӕудӕй. Ӕрдзырдта ныры равдысты авторыл куысты ветеран аивӕдты сгуыхт архайӕг адӕмон нывгӕнӕг, бирӕнымӕц паддзахадон хорзӕхты хицау Гӕбӕраты Барисы царды ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл. Работы художника выставлялись на многих престижных международных выставках и удостаивались самых высоких отзывов и наград. Выставки проводились в Бельгии, Германии, Франции, Голландии, Турции. Также работы выставлялись в Москве, Владикавказе, Тбилиси, Майкопе, Моздоке. Георгий Сардионович ведет активную творческую, педагогическую и общественную деятельность. В 2014 году открыл студию изобразительного искусства при Хитагуровской средней школе, передавая свой опыт молодому поколению. Ирыстонӕн егъау лӕггад кӕй кӕны, кӕстӕр фӕлтӕрты дӕр аивады фӕндагыл кӕй ифтонг кӕны, уый тыххӕй Гӕбӕрайы фыртӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы президент Гаглойты Алан. Мах бӕлвырдӕй, фидарӕй иу хъуыддаг зонӕм, мӕ Гӕбӕраты Георгий Сардионы фырт Ирыстонӕн цы лӕггад бакодта. Абон се взонг фӕсивӕды аивады фӕндагыл сывӕрдта, ахуыр сӕ кӕны, сӕрды сӕ размӕ кӕны, амоны сын. Ай тыххӕй стыр бузныг алкӕмӕй дӕр, сӕрмагондӕй мӕнӕй дӕр, нӕ къахисӕвӕдӕй стыр бузныг зӕгъӕм. Хуыцау уын нӕнизинад раттӕд, цӕмӕй мӕнӕ цы хъуыддӕгтӕм фехъуыстон, цы выставкӕты кой уыдис, ӕвдонӕн сӕ кӕрон дарддӕр куыд кӕномӕ сӕдӕазы сӕрты рӕуӕгуӕнгтимӕ фидарӕй нӕнизӕй куыд акӕсӕм, уемӕ иу махӕм арфӕ нӕ уӕд. Рӕбинаг сӕ Ирыстоны культурӕйӕн, Ирыстоны аивадӕн сӕ иу дӕ, мӕнӕн фидар куыд лӕууой, ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Иуылдӕр уын стыр бузныг, ма бон нӕ юбилярӕн та Хуыцау нӕниздзинад мӕ бирӕ сӕрӕнбон бахӕрӕд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг егъау аргъ скодта Гӕбӕраты Барисы сфӕлдыстадон бынтӕн, схорзӕхджын ӕй кодта кады орденӕй йӕ ӕвӕллайгӕ архайды тыххӕй Ирыстоны аивады сӕрвӕлтау. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта равдыстмӕ ӕрбамбырдуӕвджытӕн. Банысан кодта, бӕрӕгбон кӕй у ацы цау ӕгас Ирыстонӕн дӕр. Банысан кодта, кафтӕмӕ иуӕндӕсӕм бон университет кӕй нысан кӕндзӕнис йӕ нӕуӕдзӕм азы бон ӕмӕ сӕ ӕрбахуыдта юбилейон мадзӕлтты хайад райсынмӕ. Сегодня мы выставляем работы нашего видного художника Георгия Сарденовича Габараева, настоящий патриот. Только такие уважаемые в обществе люди могут собрать столько людей. Раз. Именно они и объединяют общество, именно они помогают руководству республики, всем нам, чтобы идти уверенной поступью вперед. Дело в том, что наш художественный выставочный зал на сегодня крупнейший в республике. Если посмотреть, какие у нас были выставки работ, среди них выставка нашего легендарного художника Магреза Феликсаева, когда мы выставили 125 его картин разных размеров. Сегодня мы выставляем 127 картин, опять-таки разных размеров. Это говорит о том, что на самом деле наш художественный выставочный зал и на будущее ждет наших художников, и мы будем рады всем. Хочу анонсировать 11 октября, в этот день Юго-Осетинский государственный университет, вся наша общественность, наши друзья, мы будем праздновать юбилей 90-летия нашего университета. Всех вас приглашаю от имени всего многочисленного коллектива посетить Юго-Осетинский государственный драматический театр 14.00. Отдельное спасибо Раде Филипповне, министру культуры нашей республики, за предоставленную возможность. Ну и особо я хочу поприветствовать Мелитона Резоевича. Пока у нас такие, как Мелитон Резоевич, работают в нашем университете, нам ничего не страшно, будем идти вперед. Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министр Зӕгъойты Рада Гӕбӕраты Барисӕн зӕрдӕбын арфӕтӕ ракӕнгӕйӕ балӕвар кодта Къостайы номыл Националон банчы уагъд ӕвзист ӕхца, афтӕ ма схорзӕхджын кодта министрады кады грамотӕйӕ. Борис Родионович, арфӕ кӕнын уӕ равдыст кӕй гом кӕны, уый тыххӕй дӕр ӕмӕ уый вдӕйы цы хӕсфыстытӕн дӕр. Ирыстонӕн лӕггад кӕныс, ныр дӕр та мӕнӕ дӕ равдыст уымӕн снысан кодтай. Нӕ республикӕ ӕртын дыууӕ кӕй хӕс кӕны уыцы ӕмӕ дын бирӕ бантысӕд. Дӕ хуртӕ бирӕ сты Ирыстоны аивады къӕбисмӕ, Ирыстоны культурӕйы сӕраппонд. Ӕвдайӕгъ дзы бирӕ нӕу. Разӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕвӕццӕгӕн ног ӕнтыстытӕ ӕмӕ дын нӕ республикӕйы культурӕйы министрады номӕй, аивады архайджыты номӕй арфӕ кӕнын. Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы сӕрдар Битеты Алан дӕр нывгӕнджыты цӕдисы номӕй схорзӕхджын кодта Барисы цӕдисы кады грамотӕйӕ. Ӕрдзырдта нывгӕнӕджы сфӕлдыстадыл, банысан кодта, Ирыстоныл уӕззау бонтӕ куы скодта, уӕд йӕ хъахъхъӕнджыты рӕнхъыты кӕй уыд ӕмӕ йӕ куыстыты дӕр ирдӕй кӕй зыны уыцы темӕ. Зӕрдӕ рухс кӕна дӕ бийнонтӕй дӕр, дӕ изонӕй дӕр, кӕй схъомыл кодтай, уонӕй дӕр бирӕ Ма мӕнӕ нӕ художниктӕ Орозгӕ скодтой, отчеттӕ кодтой, персональный, индивидуальный кады грамота художников. Иуылдӕр сӕрӕбон бирӕ сау хорздзинӕдтӕ радта. Сиздзинад, хорздзинадмӕ аивадӕй хуыздӕр ницы. Нӕ Ирыстонӕн ахуыр слӕуди хорз фӕндагыл, хорз хъуыддагыл. Ӕмӕ уегас сӕрӕбон дӕр бирӕ уӕд. Чидӕриддӕр бацыди ардӕм, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй, гыццылӕй, кӕстӕрӕй, хистӕрмӕ, иуылдӕр стыр бузныг. Еныр та зӕгъӕм ноджыдӕр бузныг ӕмӕ мӕнӕ ӕвдайазы мидӕг шы бакуыстон, ӕвдонӕ сердагис равдысты. Табу васи рашын. Равдыстмӕ ӕрбамбырдуӕвджытӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ цӕсгӕмттыл зынд нывгӕнӕджы сфӕлдыстадмӕ ӕгӕрон цымыдис, графикӕйӕ фыст уыдаиккой куыстытӕ ӕви хъӕууон пейзажтӕ. Я лично рад и горжусь тому, что звание народного художника присвоено было ему при моем президентстве. Лично я его тогда награждал. А сегодня я вижу столько работ, которые, наверное, чтобы обойти их и посмотреть, и вникнуть в них, нужно огромное количество времени. Но первое, что бросается в глаза, самобытность нашего художника, она выражена. Действительно, я сегодня получила огромное удовольствие, находясь здесь. Выставка очень интересная, она очень красочная, в ярких цветах. И мне кажется, это восприятие жизни художника, это так, как он воспринимает все, что окружает его. Это наши национальные праздники, это наша культура отражена в его картинах. И достаточно очень красиво и красочно. Наши пейзажи, наверное, невозможно, не имея патриотичных ноток, не любить свою родину, свою красоту. Мы очень красивый край, и это очень красиво отражено в картинах. Но я получила колоссальное удовольствие. Я хочу, чтобы такие выставки были почаще проводились, чтобы люди получали вот эту духовную пищу. И наша культура, она все-таки была, конечно, бы на уровне. Мне это очень понравилось, и я пожелаю Габараеву дальнейших творческих успехов. И пусть творчество играет в нем все время, чтобы он дарил нам вот такие красивые картины. С Борисом Габараевым я знакома со времен студенчества. Мы вместе учились в Тбилиси, я в театральном, он в художественной академии, и в общежитии мы жили в одном корпусе. Так что я его знаю очень давно. Я поражена вот его работоспособностью. Работы в основном в реалистическом стиле, очень правдивые, очень интересно нам показывают красоту природы нашего края. Есть работы в символическом плане, есть в работе в стиле импрессионизма. Вот впечатление какое-то произвели. И он очень многосторонний художник, и я с удовольствием смотрела его работы, получила огромное удовольствие. Я ему желаю, чтобы дальше тоже больших творческих удач. Арф ӕмӕ мидисджын сты авторы куыстытӕ ирон адӕмы геноциды темӕйыл 100 азы размӕ абоны онг. Ӕрӕджы дӕр ма нӕ адӕм цы хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой нӕ хуссайраг фыдбоны сыхӕгтӕй, ӕппӕт уыдӕттӕ дӕр ахсынц Гӕбӕрайы фырты сфӕлдыстады егъау бынат. Очень хорошая выставка, один из показателей того, что у нас потихоньку возрождается искусство в республике. И наш университет, что вдвойне приятно, он становится центром культурной жизни нашей республики. Замечательный выставочный зал. Сами картины тоже прекрасные. Я думаю, что нашей молодежи нужно брать пример с мэтра. И больше 100 работ выставлено. То есть вот настолько художник работает. Я думаю, что нашей молодежи, которая тоже работает в живописи, в графике, им тоже надо брать пример и создавать новые и новые картины. И вдвойне еще раз мне приятно, что мой родной университет, где мы сами тоже выставлялись недавно, творческая группа Цхинвал 5, что он вот так укрепляется и с каждым годом проводит вот такие замечательные выставки. Мы очень надеемся, что вот этот подъем, он продолжится. Ӕвӕццӕгӕн рӕстӕг рацыдис, мӕн ацы ӕвзӕр рӕстӕгытӕй фӕстӕмӕ нӕ, восьмойӕ фӕстӕмӕ мӕн. Фыццаг цъус уӕззаудӕр ныффӕлыст. Енджи фылдӕр и позитив, фылдӕр джи софтӕ, зӕгъӕм, шор чи шордыл журӕг нывтӕ чи сты, ахӕм нывтӕ не сты. Ма джи нӕуӕг рисовтӕ, нӕуӕг видение. Допустим, мӕн ашы Иисус Христос кӕм ис, не? Ау, амӕн ис йӕ аивады мидӕг ног ныхас. Хъаружинад чи бирӕ сӕ нывты мидӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг равдыст нӕу ӕмӕ фӕстаг дӕр нӕу. Мӕ мӕ стыр арфӕ фӕнды ракӕнын Гӕбӕраты Георгийӕн. Фыццаджыдӕр йӕ юбилей сӕраппонд. Стӕй ма нӕ ахӕм бирӕнымӕц алыхуызон равдыст кӕй сси йӕ бон самал кӕнын, уый тыххӕй. Профессионалон ӕгъдауӕй дӕр куыд арт-галереяйы хицау, афтӕ сӕм кӕсын ӕмӕ мӕ зӕрдӕ цинӕй йедзаг кӕны, цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ хисӕрмагонд стилӕй дарддӕр ма Георгийӕн фӕзынд цавӕрдӕр ног мӕнӕ цӕмӕ загъта, цавӕрдӕр ног хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ равдыста йӕ нывты мидӕг. Равдыстмӕ фӕуазӕг сты Барисы хъомылгӕнинӕгтӕ, ӕппӕт йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ курдиат кӕмӕн лӕвар кӕны ӕнӕвгъауӕй, уыдонӕн сӕ ахуыргӕнӕджы равдыст бӕрӕгбонау кӕй у, уый сыл бӕрӕгӕй зынд. Абоны равдыст дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис абоны равдыст. Ӕмӕ мӕ мӕ дзӕбӕх ахуыргӕнӕг Борис Сардионович равдыста йӕ нывтӕ махӕн. Ну, айразмӕ дӕр сӕ федтон чиныгы, бирӕ мын сӕвдыста. Чидӕртӕ ну, нӕ бамбӕрстой, чидӕртӕ бамбӕрстой, фӕлӕ иу дӕр мӕ зӕрдӕ фӕцыдысты по-своему. Мӕ тынг фӕцыди алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр кӕсын, мӕ иуылдӕр сӕм кӕсынч, стырӕй, гыццылӕй. Мӕ мын ӕрбацыдысты ӕмӕ сӕ рисованиемӕ фондз мӕ 5 азы мидӕг бирӕ нывтӕ сарӕзтон, бирӕ базыдтон, фӕцыдыстӕм, акодтай нӕ бирӕ рӕттӕ, уыдыстӕм мӕнӕ цалдӕр мӕйы размӕ Черкесскы Лобойы, мӕ уым дӕр бирӕ цыдӕр федтам. Мӕнӕн тынг сӕнч мӕ зӕрдӕмӕ ӕхсы нывтӕ. Ма Стӕй ӕз дӕр хъуамӕ стырӕй ныв кӕнон. Рагӕй сӕвӕз Борис Родионовичмӕ ныв кӕнынмӕ? Ну, афтӕ иу 4 азы, 5 азы. Мӕ дӕхӕдӕг фылдӕр цы фӕныв кӕныс? Эд, ӕз фылдӕр уарзын къараскъотӕй ныв кӕнын. Мӕ эд, природа. Абоны зӕрбостӕ нывты вдыстмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди иу ныв. Золото. Гӕбӕраты Борисы нывтӕм куы бакӕсай, уӕд уыныс дӕ историйӕ, уӕд уыныс даже хӕсты хъуыддаг куы ссыдис, йӕхӕдӕг бирӕ рӕтты сарӕзта выставкӕтӕ, мӕнӕ бынтон ӕрӕджы уыдыстӕм Лабӕйы, тынг райстой уым дӕр йӕ нывтӕ, хӕнгӕ дӕр сӕ кодтой, фӕлӕ джиу дӕр нӕ уӕй кодта, сӕ балӕвар кодта. Равдысты ирдӕй разынд нывгӕнӕджы миддуне. Бӕрӕг у, кӕмдӕриддӕр куы ӕрывӕра йӕ къах, уӕддӕр йӕ алфамблаймӕ кӕй фӕкӕсы нывгӕнӕджы сӕрмагонд цӕстӕнгасӕй. Алкӕцы бынаты дӕр йӕ миддунейы сӕвзӕргӕ тӕлмӕнтӕ равдисы ног куысты руаджы. Уыдон та алы кары адӕммӕ дӕр ӕвзӕрын кӕнынц алы ӕмӕ алы хъуыдытӕ ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕты уадзынц аив ахорӕнтӕй нывгонд тӕлмӕнтӕ. Я уже знакома с его творчеством, потому что художник, которого мы любим всей семьей, стараемся посещать его выставки. Также мне посчастливилось ознакомиться с работами его учеников в средней школе в селении Цунар. И, конечно же, это невероятные картины, которые, наверное, в полной мере передают всю красоту, необыкновенную природу нашего родного края, конечно же, глазами художника. Очень красивые картины, написанные они очень красиво, мне многие понравились. Если была возможность, я бы один себе повесил дома, это точно. Очень интересные. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, мах абон бахаудыстӕм Гӕбӕраты Барисы куыстыты уацары. Хонӕм уе ппӕты дӕр табуафси. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты музейы дуӕрттӕ гом сты ӕрвылкусгӕ бон дӕр. Равдыст цӕудзӕнис мӕйы дӕргъы, кӕфты мӕйы фарастӕм бонмӕ.